arenain no ronanain Zemin TV no Radio FM Nasional Nebenam Kari Timor no Radio Irma Kristu Hadomi Jesus deham ba feto kananeya feto oni fierbo tuni o sehetan buat nebe o hakarak Maluk siru tuma Kristu Hadomi Leitura Sagrada Sirehe Domingo badala ruanulu tempo comum anu a idane mai husi Livro Profeta Isaías capítulo 56 versículo 1 6 até 7 São Paulo nia surat basarana Sirehe Roma capítulo 11 versículo 13 até 15 29 até 32 Nomos Evangelho São Mateus capítulo 15 versículo 21 até 28 Usi leitura sagrada hirakne iya domingo ne tema central mak maromak mai bai mahot no maromak ne emahot hot dunia São Paulo den lifon ida ne beka pasta Davis maromak hakarak atu emahot tu hetan salvação no bele to iha conhecimento da verdade to iha nível ida hatene lialos O profeta Isaías apresenta a condição necessária no suficiente a tuita participa e a maroma que nia obra salvação. Mas halotuir o confuan no moris e a justiça. Experiência concreta a tudo e a passagem evangelho domingo na Enian. Jesus e a nia diálogo o feto cananeia ida. Jesus coco Feto ne nia fier. Feto ne firme, la hakiduk, la moe, no la tauk. Feto ne mai husi cidade entre Tiro no Sidon. Cidade sir nebe iha tempo neba judeu considera pertence pa nação pagan, ka gentil siranian. Ba judeu sira, sira la iha direito, ba bênção no herança maromak nian. Feto kananeia moço mai hanesan protagonista nebe koko atu muda paradigma tuan nebe fo privilégio salvação para o povo Israel. Ia momento idane, ia diálogo irne. Primeiro, Jesus ho silêncio, atua ho silêncio. Ha foi Jesus ne resposta negativa sir na be moço, ba preocupação feto ne nian. Tania oan moras todan, demonio tama yalaran. La halo feto ne desanima, mas que o resposta negativa, no Jesus ne silêncio, feto ne la desanima, no la desiste. Jesus ne resposta toos no todan, iterona. E Evangelho Mateus Nian. Jesus dehan, how mai tandet bibiwan sinebe lakon husi Israel ni umalaran. Meduni labele kair oan sir ni hahan soeba asu oan sir. Resposta de humildade fetonian saili sambot. Baita. Haraik mai nai tan asu uan sira hili hahan mumun, hahan restu monu husi nain sirni meja. Humildade husi ema ida nebe maski la kunyesi maromak, mai be iha fiar ba maromak. Malu karenain no rona nain sira utama Kristu Hadomi. Jesus ni pedagogia domingo ida ne. Atu hanurin ita, kata salvação ne ba ema hutut la fihil ba rasa la fihir ba etnia la fihir ba kor etc Jesus mo sanor ni ita atu respeita no iha tolerancia ba malo maski ita iha diversidade iha hanoin iha ideologia iha halok no mos iha lefuan Papa Francisco, em época recentes,
convida ita a tu amoris no haburas fraternidade humana. Hare malu hane san maun alin. Perguntene be ita precisa halo be ita ni andrasik wanjira ita halo leitura bamaroma kelia fuan sire ihe domingi donai mak mentalidade saída mak ita precisa kuda em relação ho hakua ke maselo compreende maselo no ajuda malo e a sociedade timorense atualmente grupo o en moço ho ida nia ideologia ita precisa reflete ao mesmo tempo halo crítica. Ideologia sirene promove amor, justiça no paz calai. Ou promove fale buatseluk, violência, intolerância, até pior liutan, koko atu perturba, no desvia sarane católica sirene fierba maromak. Na realidade, ita nel sociedade contemporânea, contaminada com mentalidade sobo, no estraga, do que hari. Feto cananeia gentia ida, ohin, hanorin mos buat balun baita. Primeiro, se dau tarde a tu fila pamaromak. Oda matan na kloken na fatin baita, hirak nebe buka maromak. No segundo, ita hirak nebe iha ona maromak ni umalaran. Labele fotian, ita aprenda tuhara ikan. Labele sentian, hetan privilegio, diak liu. Ita ne maluk sir nebe iha liur, nebe buka ela dalang atu tama. Mai maromak ni uma. Mai ita refleti hamutuk iha domingu jane. Maromak ni bênção suli vai miot, ba família, ba catuas na feira, ba jovens, ba lavari se rohut. Boa reflexão, ba ita hut. Bom domingo, ba ita hut. Amém.